Nunca pensé que una noche, teñida por el incierto aroma de los naranjos y la melancolía de un vals, desataría la cadena de eventos que lo cambiaría todo para siempre. Aquel baile con don Fernando, sus manos callosas sobre mi cintura, no solo selló una conexión inesperada y dolorosa, sino que también desenterró un secreto familiar tan antiguo como los olivos, un presagio sombrío que se cernía sobre la hacienda, revelando amores no expresados y tristezas profundas. Pero para entender cómo el destino de todos quedó entrelazado con aquel momento fatal, es necesario regresar a los días en que la oscuridad apenas comenzaba a susurrar su nombre en el sueño dorado. El sol, ese mismo sol que ahora me parecía un testigo mudo de la tragedia, bañaba entonces la hacienda con una luz engañosa. Eran días antes del adiós. Yo seguía siendo Alma Lucía, prisionera de un nombre y de un destino ajeno, pero aún sin conocer la profundidad del abismo que nos esperaba. Mi vida transcurría entre los muros encalados del sueño dorado, un oro viejo que pesaba en mi alma, cada vez más pesado. El lino de mis blusas, suave y fresco contra la piel en las mañanas, se adhería al mediodía, empapado de la humedad del invernadero, revelando el contorno de mi cuerpo con una honestidad casi obscena. Caminaba por los pasillos, mis sandalias de esparto apenas amortiguando el eco de mis pasos sobre las baldosas frías, un sonido que se perdía en el vasto silencio de la casa. El aire denso, cargado con el dulzor empalagoso de las flores de azahar y el aroma terroso de la tierra recién regada, se colaba por las ventanas abiertas, acariciándome la piel con una promesa de frescura que rara vez cumplía. Los retratos de antiguos morales, con sus miradas sombrías y sus gestos rígidos, me observaban desde las paredes del salón, sus ojos siguiendo cada uno de mis movimientos como si guardaran un secreto ancestral. Historias no contadas, amores prohibidos, secretos silenciados por generaciones. Sentía que la hacienda misma respiraba esos misterios, un peso invisible pero palpable que se cernía sobre todos nosotros, especialmente sobre don Fernando. Era en el invernadero de los chiles donde encontraba un atisbo de consuelo, un lugar donde el calor sofocante y el picor de los besos del __ no eran tan ajenos como el frío silencio de la casa. Allí, entre el verde vibrante de las plantas y el rojo intenso de los frutos, don Fernando y yo compartíamos horas de trabajo, de una compañía tácita que se volvió mi único asidero. Sus manos, curtidas y fuertes, rozaban las mías con una frecuencia que iba más allá de la coincidencia, una electricidad sutil que me erizaba la piel bajo el fino algodón de mis guantes. Sus ojos, profundos y melancólicos, se posaban en mi nuca, en la curva de mi cuello expuesta por el sombrero de paja, y sentía una extraña mezcla de nerviosismo y una curiosa fascinación. Era como si su mirada pudiera desvelar un secreto oculto, uno que yo misma no conocía de mí. Doña Carmen, por su parte, seguía siendo una esfinge. Su figura espigada, siempre impecable en su vestido de lana oscura, se movía por la casa con una eficiencia casi fantasmal. Sus pocas palabras eran como cuchillos de hielo, y su mirada, incluso cuando no me observaba directamente, me hacía sentir como una intrusa. Nunca entendí la razón de su antipatía, pero su presencia era una constante tensión, un nudo apretado en la garganta de la hacienda. Era un contraste tan brutal con la imagen que don Fernando me pintaría después, con esa doña Carmen joven que comía pan de cebada para que él comiera arroz. ¿Qué había pasado en el medio? ¿Qué había roto esa conexión tan profunda? Esa pregunta, entonces, era apenas un murmullo lejano en mi mente, eclipsada por la cercanía de don Fernando. Por las noches, la cena era un ritual de silencio. Las palabras de doña Carmen eran monosílabos, y don Fernando apenas levantaba la vista de su plato. Yo, en un intento inútil de llenar el vacío, hablaba de los pequeños triunfos en el invernadero, de los planes para la próxima cosecha. Don Fernando a veces me dedicaba una sonrisa tenue, un breve destello de calidez que doña Carmen solía disipar con una tos seca, un sonido gélido que me hacía encogerme en mi silla. El vino de Jerez que doña Carmen, de manera inusual, propuso abrir una noche, fue un bálsamo efímero. La ligereza, la risa de don Fernando al recordar sus años mozos, su voz resonando con la pasión de sus recuerdos, me deslumbraron. Era la primera vez que lo veía tan vivo, tan despojado de su habitual melancolía. Y cuando el vino lo venció y se quedó dormido en su silla, sentí una ternura inesperada al arroparlo con la manta. Luego, en la cocina, bajo la luz tenue de la bombilla, doña Carmen me sorprendió con sus palabras sobre el amor,
sobre cómo ella y don Fernando se entendían con una mirada, con el silencio. Su sonrisa, pequeña y enigmática, me conmovió profundamente. Qué ingenuidad la mía al creerla. Aquel día siguiente, con doña Carmen ausente, entregando naranjas al vecino, la hacienda se sumió en un silencio aún más profundo. Don Fernando y yo, de nuevo en el invernadero, estábamos rodeados por un calor que parecía intensificar cada emoción, cada sensación. Mi vestido ligero de algodón color crema, que se ajustaba a mi cintura y caía suavemente hasta mis rodillas, me hacía sentir expuesta, vulnerable. Los delicados pendientes de plata de mi madre tintineaban con cada movimiento, un sonido que en el silencio del invernadero parecía un repique. Fue entonces cuando don Fernando, con el rostro ensombrecido, me preguntó si doña Carmen había hablado mal de él. Mi corazón dio un vuelco. Negué, tratando de convencerlo de su amor, de su conexión. Pero sus palabras, ella desea que yo no estuviera. Estoy seguro. Lo siento en el aire, en el silencio. Sé que desea que desaparezca, se clavaron en mi alma. Sus ojos, antes tan melancólicos, se llenaron de un dolor que me conmovió hasta lo más profundo, un dolor que se extendía más allá de lo que yo podía comprender. Susurró que se sentía solo, muy solo. Y al verlo alejarse hacia la oscuridad del invernadero, encorvado, su figura más pequeña que nunca, sentí una punzada de pánico. El perfume dulzón de los naranjos se mezclaba con el aroma picante de los chiles, creando una sinfonía olfativa extraña, casi fúnebre. Esa noche, la atmósfera en la cena era aún más tensa. Doña Carmen me observaba con una curiosidad inusual, casi como si intentara desentrañar mis pensamientos, mientras don Fernando evitaba mi mirada, un muro infranqueable de silencio entre nosotros. Después de la cena, mientras doña Carmen se retiraba, el vals flamenco que don Fernando puso en la vitrola me tomó por sorpresa. Sus ojos, llenos de una súplica tácita, me impulsaron a aceptar su invitación al baile. Me quité las sandalias, sintiendo el frío de las baldosas bajo mis pies. Sus manos callosas y fuertes se posaron delicadamente en mi cintura y en la mía. El contacto me provocó un escalofrío que no pude ocultar. Nos movimos al compás lento del vals, nuestros cuerpos rozándose suavemente, el calor de su piel a través de la fina tela de mi vestido. Mis dedos, aferrados a su hombro, notaban la dureza de sus músculos, el latido constante bajo su camisa de lino. Él me miraba a los ojos con una intensidad que me desarmaba, y yo me perdía en la profundidad de su tristeza, en la melancolía que parecía habitar en cada poro de su ser. Cada giro, cada paso, nos acercaba un poco más. La música llenaba la sala, creando una burbuja íntima donde solo existíamos nosotros dos. Sentí una extraña mezcla de emociones, compasión por su dolor, curiosidad por el misterio que lo rodeaba y una incómoda, pero innegable, atracción. Mis pantorrillas desnudas rozaban su pantalón, una sensación apenas perceptible que se extendía por mi piel como una descarga eléctrica. En un giro, su mano resbaló ligeramente hacia mi cadera, un toque fugaz, casi imperceptible, que me hizo contener el aliento. Sus ojos se encontraron con los míos y por un instante vi algo más que tristeza, un destello de deseo, una chispa que se encendía en la oscuridad de su mirada. Fue un momento fugaz, apenas un parpadeo, pero la impresión quedó grabada en mi mente. Sentí un rubor subir por mi cuello y mi corazón latió con fuerza en mi pecho. Alma Lucía, susurró su voz ronca, no sabes lo feliz que me hace esto. El baile terminó y el silencio volvió a inundar la sala. Sus manos se retiraron, pero el eco de su tacto permaneció. Me sentí desorientada, confundida por la intensidad de lo que acababa de ocurrir. ¿Había sido solo un baile o había algo más? Un significado oculto en sus miradas y en sus toques. Don Fernando, sin decir una palabra, se desvaneció en la oscuridad del pasillo. Me quedé sola, con el corazón aún acelerado. El aire olía a polvo, a madera vieja y al tenue perfume de azahar que yo llevaba. La luna seguía iluminando la habitación, pero ahora sus sombras parecían danzar con un ritmo diferente. Un vals silencioso de preguntas sin respuesta. Esa noche, el sueño tardó en llegar. Las imágenes del baile se repetían en mi mente una y otra vez. La hacienda, que antes me parecía un refugio, ahora se sentía como una jaula. Y yo, una prisionera en un drama que apenas comenzaba a entender.
Me preguntaba